We gean gewoan troch, joh. Ja, folgjend jier mar nei Dútslân dan? Of? Ja, dan betinke we wol wat. Ja, komt wol goed. Ja, wat knettertunnekings en wat grûnblommen en wat knetterspul. En do? Ik grûnblom en wat knetterspul. Wou je foar de bern wat lyts guod. Ik ha gjin idee wat der presys yn sit. Geen idee, stiet wat op 'e list. Ja, gewoan wat potten. Moai sierfjoerwurk. Wat sierguod, ja. Ja, fan alles wat. Foar de bern in protte, in protte sierfjoerwurk en ja, no ja, sjoch mar even wat ik kocht ha. Ja, in protte sierfjoerwurk, dat, dat fine de bern moai. Fan alles wat. Wy ha wat fjoerwurk foar de bern helle en noch wat potten, no no't noch kin. Dy swiere knaldingen en sa, dat is gefaarlik, dat moat net mear, jonge. Nee, dêr moatte se mei ophâlde. Mar gewoan dy sierpotten, dêr is mar niks mis mei. Dat hinderet niks. No, ik fyn it hiel sneu foar de bern, want sy binne der wol gek op en sy fine it wol moai om te sjen. Dus ik fyn it wol jammer dat it sa moat. Wer in tradisje foar, hè? Sa giet it al, skande. Om earlik te wêzen makket my net hiel folle út. Ik ha sels net hiel folle met fjoerwurk. Dus, It is mear foar de bern. Klopt. Dat fyn ik hiel jammer. Ja, sonde. Dat heart derby. Dat is traditie, dus dat moat in bytsje deryn hâlde. Ja, dat fyn ik wol jammer, mar ja, ja, it leafste hie ik natuerlik hân dat it wol bleau, mar ja, it is net oars dan. Ja, it katien dat mei noch wol en dat fyn ik ek op sich wol moai. Dus dan dat mar. Jawol, en oars dan moatte we it út Dútslân helje. Ja, sa simpel is it. Ja, sa, sa giet it dan wol, de, de, de giest der wol mei troch. Ik gean der wol mei troch, ja, ja.